dag, hvis du ni'n mynd i dreal, dangos chi beth yw'r broses o wneud ffon. Yn unta, mae'n mas yn y geia yma i ore, i wylo ffon, achos mae'r sy'n gwneud y sap yn y coed. A wedyn ni'n cerdded yr estryd a chwilo rhywbeth yn debyg i hyn. A wedyn gadael i bach o baint ar y tocennyn a wedyn mynd hyn, ar ôl torri nhw. A gadael nhw i sychu am blwyddyn a hanner, cyn mynd mlaen ar broses. A wedyn ni'n cael llif wedyn, bench llif a llifo'r ochrau off y bonin. A wedyn ni'n marco'r ffon allan ar y pren. Yn tebyg i hyn. Mae'n cael gofyn sgynta yn gyda. Reit gwyn o'r de. Marco'r ffon allan, marco'r siap y ffon allan ar y pren fel hyn. Mae'n tebyg i na hwn. A wedyn, ti'n gwyle? A'r wedyn i roi mewn weis. A jigsaw fi'n wisio. Mae'n gweithio dda iawn. Reit, gwneud de. Ni'n ffando fach o'n gael bach o siap yn ni. So, gael siap ar y ffon nawr ar y sander. Nawr ni'n torri twll yn ei blaen i fi'n cael i gwrlo'r tip y ffon rownd o fe. Da ni lot o waith nawr i gael, gyda rasp nawr, i gael siap ar y tu fewn. So rasp oedd o fras nawr, i raspo'r siapo'r tu fewn nawr. Mae hynny'n cymryd dipyn o amser. Ewn ni nôl ati o'ch hyn ys mlaen o'r di siopo nawr. Ar ôl y raspo dipyn o hon nawr, mae eisiau cael y gos yn straight go. Chi'n gallu gweld bod y gos yn gam. So ni wisio gwres ar y gos, edrych drosti, wylo'r man cymar a gwres ar ni. Am bach i siopo bach hyn. Mae'r pren yn dod bach mwy a bola'n handi am y rhoedd, mae handi'r job hyn. A fel chi'n gweld mae hwnna, ddim yn berffaith do, mae wedi gwella'n ofnadw. A fe safith i fel hynny nawr ar ôl cael poethad. A falle byddai'n rhoi bach o dwtch o'ch yn feis di fel a wedyn. Right. Ac yn fras na'r ffordd o'i streito nhw. I syndod o dda nawr. Wel, ar ôl hala sawl awr arni wedyn, i raspo a siapo'r blaen, gobeithio lan o lan gyda rhywbeth debyg i hyn. Rhywbeth debyg i na, neu rhywbeth debyg i na. Na ddwy ffon wedi wneud yn ddiweddar nawr.
O reit. Eitha cam i ddechrau, ond maen nhw wedi dod yn iawn. Diolch yn fawr chi am wrando ar hyn sef i weid. Diolch yn fawr chi.